Olen Tuuli Koitjärv. Tutvustan täna teile üht keskkonda, kus on võimalik luua erinevaid temaatilisi pildisudookusid. Need sobivad välja printimiseks ja või siis on võimalik neid ka korduvalt kasutada, kui mänguväli lamineerida. Vaatame siis lähemalt, milline see keskkond on ja kuidas näeb välja valmis töö. Ja siis seejärel tutvume juba bingo loomisega. Keskkond asub antud aadressil, mida te ekraanil näete. Olen siia valmis teinud ühe sudoku teemal koduloomad. On võimalik luua siis mäng järgnevalt, et esimesel lehel te näete mängu välja. Sudoku mäng põhineb põhimõttel, kus ühte ritta tuleb erinevad pildid leida. Osa on juba ka ette antud ja nüüd tuleb tühjad väljad täita. Nii vasakult paremale kui ülevalt alla, kui ka ühes tumedas ruudus võivad siis olla pisipildid, aga nad peavad olema kõik erinevad. Ja me valisime selle mängu loomise juures kõige lihtsama variandi 4x4. Ja nüüd paremal pool näidatakse ka, millised need 4 pisipilti tervikkomplekti moodustavad. Ja kui seda sudokut mängima hakata, siis on kõige parem alustada alati reast, kus on üks pilt puudu. Me näeme, et selles reas on puudu farmi pilt, nii et see pilt on meil puudu. Kui me aga alustame siit, siis on heinakuhja pilt meil puudu ja siin on puudu loomataedikus see pilt. Ja siis juba järgnevate sammudega minna edasi, kus reas jällegi on rohkem pilte olemas. Lisaks on võimalik meil genereerimise juures valida ka tükkide tööleht. See tähendab, et puuduvaid pilte on just 8, kõiki pilte on puudu 2, et need tuleb lapsel välja lõigata ja kleepida tühjadesse ruutudesse. Ja et kindel olla, et lahendus on õnnestunud, loob programm ka vastuse lehe ja vastuse lehe puhul on nõnda, et kõik need ruudukestega tähistatud kastid, kus on väikene nurgakene küljes, on puuduvad tükid siis, mida laps on lisanud. Järelikult neid tulebki vaadata, et kas need on õigesti lisatud. Nii et selline siis ongi keskkond, kus saab luua piltidega sudokusid. Ja vaatame nüüd lähemalt ka seda keskkonda. Me oleme siis valinud teemaks koduloomad. Eelnevalt on mul siin väljad juba täidetud ja nüüd on hea teile rääkida, mis põhimõtte järgi mina valisin. Kõigepealt saab raskusastet määrata, valisin easy 4x4, kerge, medium 4x4, hard 4x4 ehk siis raske ja nii edasi. Siis järgnevalt 9x9 mänguväljad ja 6x6 mänguväljad. Nüüd saab teemad valida. Mina valisin farmi teema eelnevalt, aga siin on hästi palju tähestiku järgi erinevaid teemasid. Elevant, muinasjutud, perekond ja nii edasi. Loomulikult on siin mõned teemad ka, kus kuvatakse ingliskeelseid sõnu, aga väga lihtne on uusi töölehti teha, nii et nii kaua klõpsates, kuni te leiate, et on sobiv. Nüüd edasi tuleb lisada kas siis juhend või pealkiri. Mina valisin siia ainult praegu pealkirja. Ja nüüd siin kõrval me näeme sellist kohta, kus inglise keeles on tekst vastuste ruudud. Nimelt te nägite enne, et teisel lehel oli juba valmis vastuste ruudud täpselt nii palju, kui neid olema peab,
kus laps saab lõigata need välja ja kleepida õigesse kohta. Ja minul oli valitud ka yes, et ma soovin, et need tükid on. Kui ma panen no, siis neid tükke ei kuvata ja laps saab ise näiteks joonistada pildid lihtsamate piltide puhul sinna tühjadesse ruutudesse. Need tühjad, need mänguväljad ja valmis vastuse tükid on võimalik ka kiletada ja siis korduvalt kasutada. Nüüd teksti suurus on võimalik meil kasutada, teksti muuta, teksti stiili on võimalik muuta ja ka värvi. Kas te soovite värvilist või mustvalget, color või black white? Mina valisin enne mustvalge, proovime nüüd, mis värvilisega tuleb. Ja nüüd olen ma valinud malliks landscape'i, et ei oleks siis põiki töölehele mahuvad paremini ära aga teie võite valida ka siis teistsugust varianti, et see oleneb maitsest, kuidas meeldib rohkem. Mina väikestele lastele eelistan seda valikut. Ja nüüd on siin võimalik ka bordevärv valida must ja vastuste need väikesed nurgad, mis olid märgistatud vastuste ruutudel, on roheline, aga see ei oma üldse ka tähtsust, see võib siin samamoodi must olla. Nüüd olen ka valinud väiksematele õpilastele full page täisekraani pildi või täislehele, et siis on parem lõigata neid vastuse tükke ja on visuaalselt võib-olla paremini jälgitav. Ja ongi kõik tingimused meil esitatud, nüüd muud ei ole vaja teha kui preview ja print. Vaatame, mis meil siis nüüd värvilise farmi teema puhul tuleb. Nonii, ja nüüd näetegi, et värvilise puhul on tegemist siin juba ka fotodega ja ingliskeelne sõna on ka all. Et minule näiteks see praegu ei meeldi, panen ristist kinni ja proovin ühe korra veel teha. Enamasti kasutangi ma mustvalgeid ja näete samamoodi jälle ingliskeelne sõna tuleb. Kui mustvalgel ingliskeelne sõna tuleb, siis ma valgendajaga lihtsalt kaotan need sõnad ära, aga ingliskeele õppimisel on võib-olla isegi hea võimalus kasutada neid ingliskeelseid sõnu. Nüüd võtame siit ja paneme jälle valikusse mustvalge ja vaatame, mis mustvalgega välja tuleb. Ja näete, ka mõnel mustvalgel variandil on olemas all ingliskeelne sõna. Proovime ühe korra veel. Ja jällegi, nüüd näete, pildid on teistsugused, aga kui ei meeldi, saab jälle uue valiku teha. Ja nüüd näete, võib vahel ka ette tulla seda, et teile lihtsalt tuleb error, sellest ei ole ka mitte midagi. Siis aga tasub jälle uuesti katsetada ja saate jälle uue variandi. Nii et näete, siin on uus variant. Nii et lihtsalt klõpsamise vaev ja sellised vahvad nuputamisülesanded on valmis. Põnevat meisterdamist!